Williams sy'n gyda ni yn y studio yn ystod y prynhawn. Brynmor, yn ddwrnod mawr, nid yn i'r chwaraewyr, i'r clybiau, ond i'r cefnogwyr hefyd. Wel, mae'n achrasu'r pwysig dwi'n nerfus. Yn disgwyl y beth i ddechrau bron, a ni'n gyd yn gwybod yn credu gymaint y gyffroi sydd wedi bod yn Pontypridd, yn y Ronda, yng Nghymru gyfan, cyn y penwthnos yma. Llyn allu fori, wrth gwrs, ond heddi Pontypridd, a dymuno pob hwyl yn nhw. Mae'r ysbryd yn perthyn i'r garfan. Fel mae yn y gwyddeirol Llundain yn credu, mae'r ddoi grwb yn debyg iawn, dwi'n pethau ddim wedi dod yn rwydd iddyn nhw, ond mae tipyn o gêm o'n blaen i dwi'n siŵr. O, so, feddwl lle oedd Pontypridd cyn y Dolig, mae'n werth bod nhw wedi cyrraedd mor bell â hyn? O, ie, mae'n rhaid roi'r cod yn credu Lynn Howells, wedi'n cwmni Paul John o CI, a wedi'n gweud gymaint o waith caled mae e wedi'i wneud. Mae wedi adeiladu mwy o ddisgyblaeth o amgylch y blaenwyr sydd wedi gosod y llwyfan i hyn i gyd ddigwydd. Diolch Brynmor. Wel, mae wedi bod yn brynhawn prysur ar y ceir rygbi nôl yng Nghymru. A'r wythnos diwetha, fe welon ni Abertawe roi crasfad i gas newydd lawr yn Saint Helen. Siwr hwyl gethon nhw heddi ar gair bragdi. Owen Jenkins sydd yno. Owen!